Nos podètz explicar un pauc çò qu'avètz fach dins la vida? Allez, alors, te vau explicar çò qu'ai fach dins ma vida. Ai fach bravament de causas. Soi anat a l'escòla a Cabanas, ai agut lo certificat d'études a l'epòca que se fasiá, e après soi anat al licèu, au collège a Vilafranca, al collège de Vilafranca, e aquí s'es pas très bien passat aquò, e quitèri aquel collège aquí, que aquò començava a m'enervar un pauc. E partièri a l'escòla a Caussada per far un CAP de chaudronnier. Donc, passèri 3 ans alà e aguèri un CAP de chaudronnier. E quand soi tornat d'alà, anèri trabalhar chas Viguier, Georges Viguier, a l'epòca, a Vilafranca de Roergue, e i demorèri 4 ans o 5 ans aquí. E comencèri a trabalhar a l'atelièr e après partièri sus los chantièrs, per çò que sabiá montar per las parets, per las escalas, e me teniá drech sus la charpenta amont, sans problèma, e aquò arrengava tot lo monde. E en mème temps, fasiá de soduras que èran pas fachas a l'atelièr, e fasiá totas las modificacions que i aviá sul chantièr sans que desplacèsse tota una equipa. Donc, aquò anava très bien, e fèri aquò pendent 5 o 6 ans, aquò. E après, me venguèt lo virus de conduire de camions, e partièri far la rota, e trabalhèri pendent 10 ans a far la rota, e partièri, cambièri dos o tres còps d'entreprisa, e fasiam mariat de machin, fasiam tota la França, fasiam la Belgica, quand èri a cò de Vialar, fasiam l'Alemanha e mariat d'Espanha. E partiá la setmana, preniá la valisa e partiá la setmana, e fèri aquò pendent 10 ans, a peu près. E après, aguèri un accident, e donc comencèri a calcular que podiá far quicòm mai. E alèra fèri una demanda per intrar dins la poliça e la gendarmariá. E la poliça me respondèt la primièra, e en 77 me retrobèri a l'escòla, a la faculté de sciences de la Sorbonne de la police a Vincennes, non, je plaisante. E fèri l'estudi, a l'epòca fasián, aquò èra vite fach, arribavan, dintravan, bonjour, bonsoir, garde à vous, repos e coma l'armada. Quauques questions, e au bot de 4 o 5 meses, èra nomat policièr a París. E sièri nomat a París, e al depart, èri nomat, me rapèli plus. E après me retrobèri a la securitat de Chaban-Delmas, perque a l'epòca fasiá un briat de, èra un briat cachaco, e fasiá un briat de tot, e me trobèri a la securitat d'aquel tipe pendent quauque temps aquí, èri amb el, mès lo serviá que sus París, fasiá pas lo desplaçament a l'exterior. E après d'aquí, Chaban quitèt la politica e me retrobèri amb Giscard d'Estaing. Anèri gardar Giscard d'Estaing pendent un moment, èri a l'ostal amb el, viviá amb sa familha, amb Anemona, amb les enfants e tot, èren impecable, èren coma aquí, coma aquí. Sonque parlàvem pas patoès. Mès Chaban èra pas contra l'occitan ni lo patoès. I aviá pas de problèma. Giscard èra un peu plus machin. Mès sinon, aviam de rapòrts, de relacions impecables, es a dire, èren coma aquí. Discutàvem ensemble, beviam lo cafè ensemble, beviam la bièra ensemble, coma això, e voilà. E ça se passèt 2 ans. E en 81, i a eu... En patoès? En patoès, oui, oui, mès que de còps se sabe. En 81, i agèt Mitterrand qu'arribèt al governament, les causas cambièron, e los òmes cambièron tanben. Donc, ieu demandèri a cambiar, e me retrobèri al servici general, e èri chef de brigada, perque èri brigadièr chef a l'epòca, e èri chef de brigada, e me retrobèri a la brigada de nèch a París. E comandavi una centena de gars que fasián pas que las nèches a París. E i trabalhava pendent 10 ans, a peu près coma aquò. E d'aquí soi estat mutat de l'Essona, ont èri chef de brigada de l'Essona tanben, e comandavi tot un servici accident de l'Essona. Donc, voilà, fasiam un briat de tot. Voilà. E après, en 2002, èri a la retreta, e dempuèi soi a la retreta. Voilà. E avètz fach la causida de dintrar al vilatge? E coma aviá fach construire la maison aicí, avant de partir, o èra en cors de construccion, e ben, i tornar recuperar l'ostal e tornar venir m'abitar aicí. Donc, voilà. E soi tornat al país. E tornant al país, ai bricolat un briat, E après me soi tornat trobar al conselh municipal, perque èra vengut me veire per dire: «Tè, escota, sai pas qué far, veni al conselh municipal.» E ben, anère al conselh municipal, e dempuèi soi al conselh municipal, e voilà. E en mème temps, entretemps, anère, me trobèi al Martinet. E Bernard Mar, qu'es decedat uèi, me dièt: «Escota, veni amb ieu, me cal quauqu'un per, perque se fasiá vièlh, e me cal quauqu'un per m'acompanhar e per far de trucs.» E al debut l'acompanhavi en totas las reünions, en variat pertot, passàvem una partida de nòstra serada a far de reünions a Rodés, en variat pertot. E donc, ai conegut lo milieu associatif, coma aquò, en variat, n'aviá entendut parlar, mès aviá pas. E quand Bernard arrestèt, ben, ieu me retrobèri dins lo circuit e me retrobèri catapultat aquí a la plaça de president del Martinet de Lesèrt, e dempuèi soi president del Martinet de Lesèrt, voilà. E sètz estat dempuèi lo debut al Martinet o non? Non, al debut i èri pas, fasiá pas que de passatge quand èri en vacanças, per çò que passavi, veniá quand podiá, èri pas totjorn libre, e donc, veniá lo veire trabalhar al Martinet, alà, ieu participavi pas fisicament, non, participavi pas fisicament, mès bon, los acompanhavi tant que podiá, moralament, surtot, e de còps financièrament, mès bon, aquò es un autre problèma. E donc, après, lo pas s'es lèu francit de me retrobar dins l'associacion del Martinet de Lesèrt, voilà. E dempuèi, ai pas quitat aquela boèta. E sabètz martinar? Un briat, oui, ai aprés. Cossí cal far? Cal far atencion, totjorn. Non, qu'es pas très dificile. Il suffit de se concentrar un briat sur çò que fases aquí, sul martèl e sur la pinça e lo cuèvre, e après lo fas tornar, e voilà, c'est pas compliqué, hein. I arribi, mai te pòi arribar. Non, pas de problèma. E avètz reüssit a far un blòchi en entièr o fasètz pas que la debuta? Ah oui, ieu fau tot. E quand ataqui un, normalament lo finissi. Mès, bon, voilà, après, aquò depend del nombre de còps qu'èri sus. Mès èri sus sovent, al Martinet, ieu pensi que li passi, allez, on va dire, la mitat de la setmana entre lo rèste de la mairia e lo rèste del Martinet. Ai un emploi de temps qu'es assez cargat, es assez lourd. Mès bon. Nos podètz dire de qu'èra lo trabalh de l'associacion e de qu'avètz fach coma per far tornar virar un... L'associacion? E es que ara lo fasètz visitar e tot aquò? Oui, alors, l'associacion de Martinet, a l'epòca, aviá de relacions avec maitas associacions, notamment avec Jean Delmas, qu'èra director de las archivas departamentalas e que nos aviá rendut de grands servicis. I aviá aussi lo musèu de Salles-la-Source aussi, e aviam de contactes avec tot un tas de gens aquí qu'èran dins l'associacion e nos frequentàvem a l'epòca. A l'epòca, on était, fasiá adhesion a la Pays des Cent Vallées, a Sauveterre. Donc, on y était souvent, i èrem pas cada ser, mès sovent, fasiam de reünions e caliá anar a Sauveterre. E Bernard, a l'epòca, la nèit condusiá pas pus, donc ieu lo menavi. E coma permet de contactar de gens que coneissiá pas forcément, mès que, voilà, e aquò crèa de liens e aquò crèa de trucs. Alors, duèi aquò a cambiat en variat, e donc, mès enfin, ça, aquò rèsta en variat. E après, lo Martinet, e ben, ieu fau partit, i a una equipa aquí qu'es darrèr ieu, aquí, que son al Martinet. D'ailleurs, a la Bastida, sabes, se siás pas al Martinet, c'est que siás pas en lòc. Donc, son al Martinet, e venon amb ieu, te ves, ièr a la Planchèira, amb la femna, davalèm al Martinet, e i a 35 o 40 personas que venguèron visitar, èrem alà, ben, los fèrem visitar, e donc, tot, quò fa partida del Massens, èrem pas de permanença, èrem pas de Massens, èra un pauc improvisat, mès ça fait rien, i a de monde qu'arriba, e lo fasèm entrar, e lo fasèm visitar, e a la serada, tot va bien. E alucatz la farga cada jorn? Quand i a de monde, oui, cada jorn, oui. Cada jorn. E es que lo Martinet marchava a la debuta? Ah, oui. Èra en plaça? O lo calguèt tornar far? Non, lo Martinet, là, tel que, qu'es nautres que l'avèm fach. Enfin, lo que èra a l'epòca al Martinet, que participava al montatge, qu'es el que o torna tot remetre en plaça e lo torna foncionar. E duèi fonciona impecable, perque lo sol martinet en França que fonciona pel cuèvre, perque après per la ferralha e tot ça, n'i a maites que foncionan. C'est lo mème principe, mès trabalha lo fèrre. Voilà. E los efants, aquò los interèssa, aquò, lo martinet? Mos efants? Los efants del vilatge. Ah, los joves del vilatge, n'i a quauqu'uns, oui. Oui, oui, n'i a quauqu'uns, oui. Perque venon veire, dejà, la curiositat, dejà, mès venon veire, e puèi veson que i a de monde al torn. Aquò genèra una apròcha de public, e aquò atira certen truc, e donc lor dona d'enveja de venir. E i a de joves que venon, perque i a aquò, e fau partida de, se prenon al jòc, e c'est un jòc, eh. E voilà. Bon. E al debut, aquò èra pas qu'un casal. Èra mens qu'un casal, un tas de, un mont de pèiras aquí que ressemblava pas a res. E donc, voilà, mès i a un trabalh de fach enòrme per aquò. 6 ans de trabalh, quand même, una equipa de una cinquantena, 60 personas, e aquò, 6 ans de trabalh, 5000 jornadas de trabalh, quand même, aquò, veses, aquò, un investissament personal, e machin, aquò, aquò. E i aviá de vièlhs dins la comuna que l'avián vist foncionar? Non, pas que l'avián vist foncionar, o presque pas. I aviá quauqu'uns benlèu, mès très rare, mès que n'avián entendut parlar, oui. Le martinet n'avián entendut parlar, e ieu ai fach de recèrcas sul lo trabalh del cuèvre a la Bastida, n'i a maites que n'an fach, mès n'ai fach, e ieu me soi aperçut que i aviá de la familha que avián trabalhat al martinet, èran martinaires a un de martinet. Voilà. Bon, mais très bien. Impecable. Avètz una polida lenga, eh? Ouais. Anem parlar de l'occitan, justament. Ah, l'occitan. Cossí avètz aprés a parlar la lenga? Alèra, ieu ai aprés a parlar la lenga, cal pas dire aquò coma aquò, cal dire qu'ai aprés a parlar francés. Ai aprés a parlar francés en anar a l'escòla, perque ieu ai viscut a la campanha, coma pas mal de tipes del país, aicí coma ailleurs, eh? E ieu, mon paire, ma maire e mes grands-parents me parlavan patoès, e ieu parlavi patoès. Quand anèri a l'escòla, aquò sièt un problèma, perque tombèri sus un institutor que començava, èra caput embriagat, e lo patoès lo compreniá pas, e lo voliá pas comprene. E ramassavi de pinhas, perque parliá pas, parlavi patoès. E chaque còp que parlavi patoès, bim, me tapavi una, e alèra ai finit per parlar francés quand même, eh. Bon, arribi a parlar francés coma cal, mès bon, voilà. Mès voilà, ai aprés a parlar francés a l'escòla, aquí, on inverse le problème, voyez-vous. Sètz estat caput un pauc a la debuta. Ieu soi totjorn caput. Mès m'an totjorn dit qu'èri caput, mès soi totjorn caput, eh. Aquò cambia pas, eh. Bon, coma disiá, coma on dit, coma disiá dins lo machin, ai reduit la voilure, perque me fau vièlh e ai mal pertot. E alèra, pòdi pas far çò que fasiá, mès a una epòca, me fasiá pas un pari amb ieu, perque lo pari l'aviá, sûr que l'aviá perdut, eh. Sûr. E a París, aquò vos arribava de parlar patoès? De parlar? Parlavi totjorn patoès a París. E aviá una equipa d'Avaironeses, enfin, de coin del sud de la França, mès d'Avaironeses, aviá dins mon equipa, dins ma brigada, e parlàvem patoès. E ieu finissiá lo trabalh a 6 oras del matin, o 6 e mièjas, e parliam, preniam lo metrò, e, machin, e i aviá lo tipe del metrò, parlàvem patoès, e ben, sovent i aviá de tipes qu'èran dins lo mème compartiment que nautres, s'aprochavan de nautres, e disián: "Mès d'ont sètz vautres?" E se metián a parlar patoès, perque nautres parlàvem patoès, e èran de l'Avairon, èran del Puèg, e comprenián tot a fait çò que pensàvem. Ai fach pas mai, mès ai fach pas mal de relacions amont a París en parlant patoès, machin. E cada jorn, quand aviá lo temps, eh, perque de còps aviá pas lo temps, quand, surtot lo dimenge, perque ieu, los Parisians los aimi pas. Voilà. Mès c'est pas un truc. Per los escarnir embriacs, de los excitar, lo dimenge matin, quand èri libre, qu'aviá pas de res a far, preniá lo berret e anavi a la bolanjariá cercar la bagueta de pan e me passavi la vila per las carrèiras per anar a l'ostal a pè, per far la bagueta. E ieu: "Tè, aquel d'aquí, aquò es un Avaironés." Ben, èra un Avaironés. E finalament, totes los amics que me soi faches a París, que nos sèm faches a París, eh, perque n'ai fach un paquet, èran totes quasiment passats per l'Avairon o, du moins, pel sud de la França. Mès i a de monde, eh. Est-ce qu'il y a une diaspora, il y a eu une diaspora aveyronnaise, un peu comme il y a eu une diaspora corse ? I agèt una diaspòra d'Avaironeses, de Roergasses, coma los Còrses? I aviá una diaspòra, oui, i aviá les Aveyronnais de Paris, où c'était une grande, en patois, i aviá los Aveyronnais de París, amont, i aviá, se creèt una granda associacion, e èra très conegut, e mème es a un moment, ara, ai copat un briat lo truc, quand i aviá de joves que montavan de l'Avairon, los recebián amont e lor balhavan de possibilitat de lotjar un briat pendent quauques jorns, e lor trobavan sovent de trabalh, e après se debrolhavan, mès qu'èra vraiment quicòm d'important, los Aveyronnais de París, qu'èra quicòm d'important. E anavas dins las amicalas? I anavi un briat, mès ieu, coma trabalhavi a man obrèra de truc, i aviá pas de jorn feriat, ni de dimenge, ni de setmana, ni mai res, alara, i anavi, lo frequentavi pas regulièrament, quoi. Ne coneissiá un tropèl, mès après, voilà. E amb Giscard, avètz viscut a l'Elisèu o avètz viscut a son ostal? Alors, ai viscut a son ostal, ieu. A Benouville. I aviá un immeuble, rue de Benouville, a la Pòrta Dauphine, là-bas. E ai viscut aquí, èri garda aquí, ieu, èri garda soit dedins, soit defòra, e fasiam, nos remplaçàvem a l'epòca. E voilà. E lo Giscard, l'ai parlat, coma te parli a tu aquí, coma parli a vautres aquí. E sans problème, le tipe te demandava totjorn cossí aquò anava, quand fasiá freg, te disiá: «Dintra, vai te metre al caud», e tot lo bordèl, impecable, mès jamai de truc. Non, non, mais oui, c'était très bien. J'ai passé un an, allez, on va dire. Très bien. E per tornar a l'occitan, aquò vos arriba de lo parlar enquèra ambe lo monde del vilatge? Oui, lo parli, avec lo monde del vilatge, aicí a la Bastida, parli lo patoès, quand los que son aquí pòdon dire, quand parli amb eles, parli patoès. E voilà, bon, après, parli francés quand soi en reünion, perque... E al Conselh se parla pas al Conselh? Non, al Conselh parlem pas, enfin, parlam patoès un briat, mès coma i a de joves que coneisson pas res, cal parlar francés quand même. Mès voilà, mès parla patoès, ieu parli patoès regulierament, parli. E parlas tanben amb de joves, alèra? Quauques joves, oui, que parlan patoès, oui. I a, ieu, enfin, bon, ai pas fach de machin, de comptabilitat, mès ieu pensi que n'i a de mai en mai que parlan, ensajan de parlar patoès. E aquò fa plaser, perque vesi que quand recebi de monde al Martinet, surtot là-bas, i a de còps de joves, de monde jove, que lor demandi se aquò lor fa pas res que lor parle patoès. E mème de còps sens lor demandar, me meti a parlar patoès, perque ieu, sabe, aquò part coma aquò. E de suite, e te respondon. Te respondon. E ça, aquò es important, aquò, aquò es très bien, aquò. Voilà. Alors, lo sabètz legir, legissètz de... Non, lo sabi pas, enfin, si, lo legissi, mès lo legissi pas bien e l'escrivi pas bien. E agachatz d'emissions en occitan o? Oui, quand pòdi e que ai lo temps, oui. Mès quò es très rare qu'aja lo temps, perque quand n'ai pas un, quò es l'autre, e voilà. E per vos, i a una diferéncia entre lo patoès que parlatz e l'occitan que vesètz a la television? I a un briat de diferéncia, oui, perque i a de mots qu'arriba pas a bien suivre. Perque l'occitan, c'est pareil, quò es coma tot, n'i a que lo parlan vraiment bien, e d'autres que i a de mots que los escamòtan. Donc, voilà. C'est pour ça que per ieu, l'occitan es moins passionant que lo patoès. Quò es una abituda que ai. Enfin, e c'est le mot passionant, es pas lo mot que cal emploiar, mès en foncion de la persona que parla, i a de mots qu'arriba pas, i a de mots que me cal metre un moment per saber que vòl dire. Bon, après, arriba a comprene, i a pas de souci, mès aquò es un briat, aquò es pas simple, aquò es pas simple. Perque l'occitan, i a plusieurs façons de lo parlar. Perque tu lo vas parlar, vas dire un truc coma aquò, un autre va venir darrèr e va dire machin, e es pas facil a far lo joen amb çò que comprene, quoi. Pensatz de dire las mèmas causas en patoès e en francés o i a de diferéncias entre las lengas? Quò es pus aisit de dire quicòm en patoès que en francés o per vos? Me gèina pas de lo dire en patoès, me gèina pas de lo dire en francés. Ben, e quò es pus facil, enfin, se vòs, al cap d'un moment, comment dirai-je, es pus facile de parlar francés, per çò que tot lo monde compren dejà, a pas besonh de far de trucs, e, bon, aquò va pus vite. Enfin, per ieu. Après, en patoès, mas amb de tipes coma vautres, i a pas de souci, parli patoès, i a pas de problèma. Mais voilà, bon. Quand soi en reünion amb de monde, parli francés. De còps parlam patoès, mès se nos metèm a l'escart, a dos o tres, ben, sabèm que parlam patoès, que comprenèm lo patoès, e parlam patoès, mès quand i a de reünions, pòde pas parlar patoès, perque i a un paquet de monde que comprenon pas, quoi. E voilà, quoi. Mais bon, après le reste, mais ieu, aquò me gèna pas de parlar patoès, aquò me gèna pas. E ambe la nuòra, parlas tanben catalan e patoès? Parla catalan, e se parlem de l'occitan, eh. Se parlem de l'occitan, eh. Alèra, ela lo metrisa pas tròp per çò que es partida piètra del país catalan, là, e donc lo parla un briat. Quand i aviá son paire, parlava catalan, oui, mès lo compreniá, eh, lo compreniá, sabiá a peu près ce que disiá, eh. Aviá pas interèt a dire de conariás sus ieu, eh, perque de suite, bam, aquò tombava, eh. Non, mais voilà. Ici en Aveyron, est-ce que c'est la langue d'un milieu social ou pas ? E alèra, per vos, lo patoès occitan es una lenga d'un mitan social, d'un... Es qu'es una lenga que se diu respectar e que diu viure, coma totas las lengas, e divèm far viure aquela lenga, e que i aja de joves que aprenon aquela lenga, perque cal pas pèrdre aquelas racinas, fa partida de nòstre environament e de nòstra vida, quoi. Enfin, a mon avís, après, sai pas si i a de gents pus intelligents que ieu que pòdon trobar de solucions, los escoti. Pensas qu'a un avenidor? Eh? Pensas qu'a un avenidor? Compreni pas çò que vòl dire aquí. Pensas qu'a un avenir, la lenga occitana? Oui. Pensas qu'a un avenir, que se parlarà dins 100 ans? Ah, ieu pensi que se parlarà, oui. Espèri. Espèri que se parlarà, oui. Pendent longtemps encara. Après, sai pas. Oui, oui. Aquò, i a un autre de la passar, quoi. Ben, qu'es lo trabalh que fasèm, lo trabalh que fasètz, que farà, que permetrà que aquò se desvelòpa e aquò se pèrd pas, e cal pas far pèrdre. Après, desvelopar, avèm pas lo poder de far desvelopar de trucs, mès d'alimentar lo truc, e aquò es nòstre ròtle, e ieu lo fau, çò que soi aicí, soi de mon avís, e lo fau parelh que ieu, eh. Après, enfin, bon, je vais pas dire de conariás perque... Alèra, darrièra question, vos qu'avètz viscut a París o dins la Sòna, de qué es per vos lo Segalar? De qué representa? Ah, lo Segalar, aquò es, per ieu, aquò es quicòm de formidable. Voilà. Disons que se vòs, pòdes viure e trabalhar ailleurs, a Tolosa, a París o ailleurs, mès se as pas un punt per te ressorsar, siás flambat. Venes pus bèstia que lo que soi au mond, e ieu, los Parisians m'an pas aprés res, mès ieu pensi que lor ai aprés quicòm, perque en mème temps qu'èri le machin, fasiá d'espòrt a l'epòca, fasiá de maraton, fasiá de machin, ah oui, oui, le maraton. Aujourd'hui, soi pas pus que l'ombra de ieu, mès m'as pas conegut i a 10 ans en arrièr, perque m'auriás pas ratrapat coma aquò. E m'ocupavi de l'equipa esportiva de la, e lor apreniá tot aquò, qu'es una façon de vivre. E donc, voilà. Mais sinon, après le reste, les Parisiens, moi, ils ont rien à m'apprendre. Je m'en fous, les Parisiens. Sès estat caput e roergàs. Oui, mès un Avaironés es caput. E es aquí que veses que lo tipe es partit de res per arribar a res, donc,